Sendah terjarani, meriah ukurta, pulung kita kerina, muji Dibata. Peranin si mbaru, desken man bana, pasu-pasu Tuhan, ulih daninta. Marilah kagena. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, kerina perpulungen, i ja pa pe kerina kita ringan, si i bas paksa enda, tetap ermeriah ukur kita, erkiteken kuasa Tuhan tetap mereken kesehaten man banta. Aminna gia situasi COVID-19 enda tetap denga lit i bas paksa enda. Tapi tek kami, kita tetap sehat-sehat. Me sehat kita kerina. Ya, puji Tuhan. E makana kekelengen ni Tuhan, i bas paksa enda kita ngelakoken perpulungen jabu-jabuta alu semangat si luar biasa. E makana sipuji Tuhan, ope lenga si enda, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu i bas paksa enda, Tuhan, erkiteken kuasandu si mbelin si tetap masu-masu kami, si mereken tetap semangat man kami, guna banci kami muji pebadiaken gelar Tuhan i bas perpulungen jabu-jabu kami. Aminna gia kami la banci pulung radu ras teman kami, tapi enda la nguraki kerna semangat kami, erkiteken kuasa Tuhan si mbelin, si tetap mereken gegeh, mereken kengasupen man kami, guna tetap muji gelar Tuhan i bas katawari paksa pe, i bas situasi kai pe. E makana Bapa, ipenangkih kami puji-pujin kami nandangi Tuhan i bas paksa enda, Tuhan si erkuasa nandangi kami. Bujur Bapa, i bas Yesus Kristus, ertoto kami man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari sipuji Tuhan, rende kita bertemu dalam kasih. Sitepuk tanganta kerina. Bersama kita memuji Tuhan alu luar biasa, alu semangat yang penuh dengan sukacita. Bertemu dalam kasih-Nya. Bertemu dalam kasih-Nya, berkumpul dalam anugerah-Nya, bersukacita semua di dalam rumah Tuhan. Sekali nari. Bertemu dalam kasih-Nya, berkumpul dalam anugerah-Nya, bersukacita semua di dalam rumah Tuhan. Oh, saudaraku dan saudariku, Tuhan cinta dan mengasihimu. Mari bersukacita semua di dalam rumah Tuhan. Kita ulang sekali lagi, bertemu dalam kasih-Nya. Bertemu dalam kasih-Nya, berkumpul dalam anugerah-Nya, bersukacita semua di dalam rumah Tuhan. Oh, saudaraku dan saudariku, Tuhan cinta dan mengasihimu. Mari bersukacita semua di dalam rumah Tuhan. Oh, saudaraku dan saudariku, Tuhan cinta dan mengasihimu. Mari bersukacita semua di dalam rumah Tuhan. Oh, saudaraku dan saudariku, Tuhan cinta dan mengasihimu. Mari bersukacita semua di dalam rumah Tuhan. Ya, luar biasa berkat Tuhan dalam kehidupan kita. Kita pasti bersukacita, kita pasti merasakan berkat Tuhan luar biasa dalam kehidupan kita. Ertambah kesehatenta, ertambah semangatta, janah yakin kita, kuasa Tuhan akan sampai pada waktu yang tepat. E makana kekelengen ni Tuhan, kembali kita akan memuji Tuhan dengan satu lagu pujian, Betapa Kita Tidak Bersyukur. Jadi tidak ada kata kita tidak bersyukur. Karena apa? Karena Tuhan selalu memberikan berkat yang luar biasa nandangi kita. Nandangi aku, nandangi kam kerina kekelengen kami, bage pe nandangi kita kerina. E makana mari siangkat pujian man Tuhan, betapa kita tidak bersyukur. Kita bertepuk tangan, kita tunjukkan sukacita kita yang luar biasa, karena tidak ada yang bisa mengalahkan kita, tidak ada alasan kita tidak bersyukur. Betapa kita tidak bersyukur, bertanah air kaya dan subur, lautnya luas, gunungnya megah, menghijau padang, bukit dan lembah. Itu semua berkat karunia Allah yang Agung Maha Kuasa. Itu semua berkat karunia Allah yang Agung Maha Kuasa. Alangkah indah pagi mereka. Alangkah indah pagi mereka, bermandi cahya surya nan cerah, didingkah kicau burung tak henti, bunga pun bangkit harum berseri. Itu semua berkat karunia Allah yang Agung Maha Kuasa. Itu semua berkat karunia Allah yang Agung Maha Kuasa. Itu semua berkat karunia Allah yang Agung Maha Kuasa. Itu semua berkat karunia Allah yang Agung Maha Kuasa. Ia ope lenga kita ngaloken kerna Kata Dibata, mari siangkatken ka pujin man Tuhan i bas Kitab Ende-enden 218. Kitab Ende-enden 218, siendeken kari ayat si pertama ras si peduaken. Kenca seh i bas paksana, radu ras me kita rende kerina. Sipuji gelar ni Dibata, meriah cawir dage ban soranta. Si bas Berita Si Meriah, perukuren tetap min ergia. Bas si la tengka mintar nila, geluh si mbaru la madin petura. Seh i bas paksana, si penangki me dage totonta, bersih ras bulat ban ukurta, maka serta kita bas kerajana. Si bas Berita Si Meriah, perukuren tetap min ergia. Bas si la tengka mintar nila, geluh si mbaru la madin petura. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu Tuhan, enggo ipenangkih kami puji-pujin kami nandangi Kam, i bas perpulungen jabu-jabu kami paksa enda. Bapa si ni Surga, meriah dingen malem kal ate kami. Erkiteken arah puji-pujin kami enda, Tuhan, nambahi semangat kami, nambahi sukacita kami, i bas kami banci ngendesken diri kami nandangi Kam, i bas paksa enda. Bapa si ni Surga, ate kami kentisik nari ngorati sada bagin kerna kataNdu, e maka nemari Kam Tuhan si makeken kemahenNdu, guna banci nehken kata Tuhan, nehken sura-sura Tuhan, nandangi kami i bas paksa enda. Maka tuhu Bapa tangkas kal sura-sura Tuhan, si ateNdu idalanken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Erkuasa Kam Tuhan arah kemahenNdu, pakeken KesahNdu si Badia si ndemi pusuhna, maka kata-kata si ndarat arah babahna nari, enda me sura-suraNdu si ateNdu isehkenNdu man kami. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan, i bas Yesus Kristus ertoto kami man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, i bas PJJ-ta untuk tanggal 31 Mei seh tanggal 6 Juni 2020, alu tema Persembahkenlah Kerja Rani. Mari sibuka kekelengen ni Tuhan pustakata i bas Keluaren 34. Keluaren 34, siogeken kari ayat 22. Keluaren 34, siogeken kari ayat 22, ras-ras kita ngogekenca. Pestakenlah kerja rani tupung kam menaken peranin buah pagendu si pemena. Janah pestakenlah wari raya sapo-sapo i bas pendungi tahun, tupung iperanindu buah kayundu. E makana sada nari bahan ogenta i bas 2 Korinti 9, 2 Korinti 9 ayat 10 sampai 11. Mari enda pe ras-ras ka kita ngogesa. Dibata si nikapken benih man kalak si merdang, bage pe nakan si man pangan. Ia pe si nikapken benih si iperlukenndu. Ia ka nge si peturah benih e dingen si mereken ulih si erlipat kali ganda i bas kiniulinndu e nari. Dibata erbahanca kam bayak i bas kai-kai pe, seh maka kam melumbar mere katawari pe. Janah nterem kalak ngataken bujur man Dibata erkiteken pemerendu si ialokenna bekas pendahin kami. Seh jenda katana. Mejuah-juah kekelengen Tuhan kerina. Luar biasa berkat Tuhan nandangi kita, seh makana enggo hampir 2 minggu, enda me 2 mingguken kita kembali melakukan perpulungen jabu-jabu setelah kita 1 minggu, 10 wari kita ngelakoken 10 wari ertoto pekan doa i tengah-tengah gereja GBKP. Ya, cuba lebe sipake jari-jarita. Kira-kira piga wari nge sipakeken i bas 10 wari mbarenda kita ngelakoken pekan doata? Ya, pakeken jari-jarita kekelengen ni Tuhan. Apakah bagenda? Apakah bagenda ka? Ntah bagenda? Ntah bagenda? Ataukah bagenda? Kita lebe. Adina kita hanya pedempak bagenda, mungkin la idah teman la mela adina bas perpulungen jabu-jabu sungkun pandita bage, i mela aku pandita ninta. Enda cuba lebe, kita lebih mengakukan dengan diri kita, pakeken jari-jarita, piga wari kita ngelakuken pekan-pekan. Wah, kekelengen ni Tuhan, enda me jadi sada kekuatan man kita, bagaimana kita merasakan berkat Tuhan yang luar biasa nandangi kegeluhenta. Kekelengen ni Tuhan, sada tema si sangat menarik akap kami dalam situasi COVID-19 enda, tapi enda harus tetap isehken man banta, aminna gia mungkin secara pesta yang besar tidak bisa kita lakukan, sebab kerja rani untuk tahun enda tidak bisa kita lakukan dengan pesta yang wah. Adina pesta ningen e, berarti kai? Bergembira me bage. Pesta itu butuh modal. Pesta itu butuh persiapan. Pesta itu butuh petunggungken. Biasana adina kalak Karo me bage. Adina nina i bas kalak Karo, bujur man bandu kerina sangkep nggeluh kami, si enggo reh nandangi kerja anak kekelengen kami. E makana iarapken kami kerehenndu segelahna untuk mpehagaken ras petunggungken. Itu adalah prinsip kerja i bas kalak Karo. E makana kekelengen ni Tuhan, banyak situhuna melala kita berprinsip i bas pesta kerja rani pe mpehagaken, mpetunggungken kita je. 5.000 nina jenda, panas ka ja, 10 nina. E makana enggo 10 jenda, iya, iya nak, iya nak, sektorta ka kari ngenca lang, nina ka. 25 nina ka, lit ka si main-main ja gelahna meriah-meriah je. 25, 500 nina, 500 pe naikkenna. Kai je kekelengen ni Tuhan? Meriah kal siakap i bas kita ngelakoken pesta kerja rani. Janah kita mungkin setiap runggun, runggun i ja pe kita, khususna kita pe runggun Kutambaru enda, kita memiliki target. Panitia memiliki target, tahun si lewat berapa ya yang kita dapat? Tahun ini berapa akan kita capai? Karena kai, berkat Tuhan itu selalu bertambah, tidak ada yang berkurang. Jadi adina berkat Tuhan selalu bertambah, e makana pengataken bujur kita pun seharusnya bertambah. Lit kam usiandu jenda semakin mengecil? Tidak ada kan? Pasti kita, usia kita selalu bertambah. Tinggi kita selalu bertambah. Ngatakenca, berkat Tuhan itu juga selalu bertambah. Kekelengen ni Tuhan, i bas ogen si pemena ndai, Keluaran 34 ayat 22, makana Dibata ngatakenca man bangsa Israel, kenca bangsa Israel ndarat i bas taneh pembuangen nari, makana pestakenlah kerja rani, nina Dibata nandangi bangsa Israel. Situhuna kai jenda, makana Dibata mereken sada pemahamen nandangi bangsa Israel, makana setelah Allah membimbing, mengeluarkan bangsa Israel i bas taneh perbudaken nari, mereka sudah dibebaskan, ternyata Allah tidak diam. Tapi Dia terus, terus, dan terus memberikan berkat-Nya nandangi bangsa Israel. Sehkenna taneh perpadanen, sehkenna ia ku pembebasen, apakah lepas dengan itu saja? Dung kenca e lawes Dibata lanai itemanina bangsa Israel? Tidak. Tapi Allah terus memberkati, terus membimbing, terus menuntun bangsa Israel segelahna sikap kegeluhenna. E makana, i bas ayat 22 enda ndai, makana bangsa Israel nggejapken kerna kerja rani enda, e maka bagaimana Allah sudah membebaskan bangsa Israel, bagaimana Allah sudah memberkati semua pekerjaan bangsa Israel, dan bagaimana bangsa Israel betul-betul merasakan berkat Tuhan setiap hari, setiap hari, dan setiap hari. Tidak pernah ada hentinya. E makana adina sinanda ikaitenna ras 2 Korinti enda, makana situhuna kekelengen ni Tuhan, Allah sudah menyiapkan benih itu man banta. Apa pekerjaan kita? Coba lebe, kam apa pekerjaanndu? Mungkin kita nuan-nuan, mungkin itu pekerjaan kita. Dibata enggo nikapken bernih si man erdangen e. Jadi apa yang menjadi pekerjaan kita sebenarnya Tuhan itu sudah menyiapkan. Tapi yang menjadi pertanyaan man banta, si pindo nge benih enda? Lebe. Nandangi nuan kam. Si pindoken nge berkat Tuhan segelahna masu-masu kai si man erdangen kita enda? Ketika kita ku juma, si pindo nge Tuhan memberkati pekerjaan kita si man suanken ku juma ndai? Ketika kita berdagang, si pindoken nge Tuhan masu-masu kai si man dayanken kita ndai? Sebab terkadang kita lupa kekelengen ni Tuhan, makana Dibata enggo nikapken benih e. Jadi apapun pekerjaan kita, ketika pekerjaan itu adalah yang sesuai dengan kehendak Tuhan, Dibata enggo sikapkenna benih e. Benih si kai teta? Benih unggul, Dia punya. Tapi usuren kita la makeken, la sipindo benih e i bas Tuhan nari. Kita menganggap bahwa, "Ah, enda kupake, aku bisa kok. Aku sanggup kok, aku kuat kok." E ia si pertama. E makana si peduaken, makana Ia nikapken benih kai si iperlukenndu. Enda jadi sada penekanen akap kami kekelengen ni Tuhan, ketika kita menjalani kehidupan kita sehari-hari dalam setiap pekerjaan kita, makana situhuna benih si peduaken enda-enda me si jarang kal si ipindoken nandangi Tuhan. Nuan kita, erdahin kita, erbinaga kita, padahal ada benih-benih yang lain yang Tuhan sudah siapkan nandangi kita. Benih kai e? Benih sesuai dengan apa isi hati kita. Benih kai-kai saja enda, benih kemalemen ate, benih pengataken bujur, benih cirem, benih tawa, benih kita selalu bersukacita. Itu semua ada di dalam Tuhan. Kita tidak pernah memikirkan bahwa benih itu ada dan itu bisa kita minta di dalam Tuhan. Seh makana ketika benih si peduaken enda la sipindoken nandangi Tuhan, sikap pe jongta, sikap pe sinuanta, kita anggap itu adalah bekas beluhta, seh makana benih si tersuan, benih si turah i bas kita, e mekap benih kesombongan. E mekap perban kueteh kin kai pupukku, pupuk jongku ndai. E ikakken perban aku beluh e, e ikakken perban aku sikap e. Sebab kai? Benih yang kita suan adalah benih kesombongan. Benih yang kita suan adalah benih kebeluhen si niakap kita secara pribadi. Padahal kekelengen ni Tuhan, dalam setiap kehidupan kita, selain daripada benih-benih pekerjaan kita, keutamaan dalam segala sesuatu adalah benih pusuhta. Kita ingin hati kita ini ditanam dengan benih apa? Pesta Kerja Rani. Pesta Kerja Rani i tengah-tengah gerejanta, apakah kita enggo nuanken benih lebe bas pusuhta? Seh makana tahun 2020 pagi, ateku Tuhan, ateku nuan enda. Tuhan, ateku kal pagi persembahan kerja raniku sekian. E makana tolong Tuhan, pasu-pasu Tuhan, segelahna seh kal pagi sura-sura anakndu e banci mereken persembahan kerja rani. E sura-sura nuan e. Kita ingin Tuhan memberikan benih itu di dalam hati kita. Berjalan waktu, berjalan waktu, berjalan waktu. Seh paksana. Ah, la lit sen Tuhan, ah, nderbih pe sakit anakku, e makana kai kari kai. Sebab apa? Kita tidak memupuk, kita tidak menyiram benih yang ada di dalam diri kita. Itu yang pertama. Ada juga benih yang kedua adalah benih ketinggian hati. Seh makana nandangi kerja rani, labo situhuna yang menjadi perayaken e, e mekap guna kinihagan Tuhan, tapi uga kalak mandang makana senku e melala. Oh, gelahna idah anak runggun Kutambaru enda kari aku si melalana erban kerja rani, e makana kerina kubereken, ninta. Aku sekian, aku sekian, aku sekian. Seh makana nandangi penggalaran e kari, mberat kang siakap. Sebab kai? Sebab benih kita ngelakoken e, benih kesombongan. Tapi kekelengen ni Tuhan, pestakenlah kerja rani si menjadi temata i bas wari enda, kekelengen ni Tuhan. Mahanca kita harus nuan benih-benih si mehuli i bas pusuhta. Kita harus nuan pemikiren-pemikiren si bersih i bas dirita. Seri bagi kita nuan bas jumata. Kita nuan bibit-bibit si memang siakap e sikap. Lang adina lapong-lapongna me si suanken, lo banci, me bage. Kita harus berpikir bahwa itu adalah benih yang baik. Dan kita mencari pupuk yang baik. Begitu juga hati kita. Apa yang ingin kita suanken? Kai si ateta turah i bas dirita? Enda me jadi bahan PJJ-ta wari enda, pestakenlah kerja rani, makana dalam setiap situasi pada saat ini, kita harus nuan pusuh si erkemalangen man Tuhan. Adi la sisuanken e, e ka nge kari, makana reh kari si mindo penampat man banta, reh ninta, "Penampat-penampat nindu, aku pe man sampaten," ninta. Karena kai? Karena kita nuan hati, "Aku adalah orang mesera." Jadi gundari kita lebe, hati yang seperti apa? Ateta kin memang pusuhta enda isuanken kerna kita adalah orang kekurangan, ataukah kita ingin nuanken dirita enda adalah sebagai orang yang berkelimpahan? Ketika kita nuanken, "Aku adalah orang berkelimpahan," ninta, "Aku adalah orang yang tetap merasakan berkat Tuhan tercurah," siram, siram, pupuk, pupuk, turah me. Aminna gia secara kasat mata manusia, mungkin tidak seperti apa yang dilihat manusia. Tapi dengan apa yang ada di dalam diriku, aku mampu menjadi berkat bagi orang lain. E makana i bas ayat 11 ndai ikatakenca, Dibata erbahanca kam bayak. Bayak kai? Labo bayak senta miliar-miliar, tidak. Bukan bayak erbahanca makana tanku dem alu gelang emas, tidak. Aku bayak ngatakenca di bank uangku beratus juta, tidak. Tapi bayak ikataken i je e mekap bayak hati. Seberapa besar kerinduan kita? Seberapa besar peduli kita? Seberapa besar hati kita ingin memberi yang terbaik bagi orang? E ertina kita bayak. Sebab dari awalnya kita enggo nuanken si mehuli. Tapi adina kita ngatakenca, "Aku pun butuh, aku pun perlu, aku pe la lit kadeku pe." Adi e lalap si isuanken i bas kita, ngasa ndigan pe lo turah si lit e. E makana gundari kita. Kita ingin kita mampu memberi, atau kita ingin kita selalu menerima? Si apai nge kira-kira i kekelengen ni Tuhan? Kita ingin memberi, me bage. Kita ingin kita berkelimpahan di dalam Tuhan. Berkelimpahan e labo secara manusia, tapi secara Dibata. I ja berkelimpahan di dalam Tuhan adalah memiliki hati yang ingin selalu memberi, walaupun secara kasat mata manusia kita itu tidak ada. Kekelengen ni Tuhan. Pestakenlah kerja rani dalam situasi pandemi enda, enda menjadi sada bukti nandangi kita apa yang kita suan. E menjadi bukti kari. Apakah kita mampu memberikan yang terbaik bagi Tuhan dalam situasi ini? Mungkin secara keuangan kita la bayak. Banci kin bayak adina erga si nuanta pe la lit, me bage. Sikap terong kal suan, la lit erga. Sikap kal perturah Cina, la lit erga. Si lit ergana ndai, la ka sisuan. Secara materi mungkin kita tidak bayak. Tapi ingat, kita bayak dalam hati. Kita bayak dalam perbuatan. Kita bayak dalam pemikiran. Kita bayak dalam perkataan. Kita bayak dalam senyuman. Seh makana enda jadi kemalemen ate nandangi kita secara pribadi. E makana marilah kekelengen ni Tuhan, uga pe kari sistem program si ilakoken i tengah-tengah runggunta kerna ndahiken pesta kerja rani enda. Aminna gia pesta enda la banci irayaken i los, biasana kita bas los, me bage. Tapi kita harus berbeda. Kalak pasu-pasu pe si selama enda beratus-ratus kalak, Tapi lit ia erkiteken memang enggo sura-surana kal pasu-pasu, enem kalak gia kami je lo dalih nina, pitu. Ise kin si pitu e? Pandita sada, pengantin dua, nande bapana, pekepar dua, pitu. E saja pe lo dalih. Ngatakenca pe, pesta kerja rani e labo ngenen uga hagana los ah. Labo ngenen uga hagana kal mimbar si selama enda siban kita. Labo ngenen uga hagana dekorasi-dekorasi si selama enda si ibahan kita. Tapi pesta kerja rani i bas 2020 enda, pesta kerja rani i bas masa pandemi COVID-19 enda, e me kap kinihagan pusuhta. Kita meherga, teman. Kam meherga. Sebab kai? Benih si isuanken i bas pusuhta, e me kap benih si erkemalangen man Tuhan, seh makana kita bayak i bas kai-kai pe, melumbar kita nandangi kalak. Kai si man lumbaren e, kai si enggo lit i bas kita. Lumbar kita cirem, melumbar kita erpemere, melumbar kita mereken keleng ate, sebab e enggo dem i bas pusuhta, enda enggo lit i bas dirita. E makana kekelengen ni Tuhan tetap sipakeken kata Tuhan i bas kegeluhenta, segelahna malem ateta i bas katawari paksa pe. Terpuji gelar Tuhan, ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu i bas kuasandu si mbelin nandangi kami, Tuhan. Mahanca kami nuanken si ngena ate Tuhan, nggejapken kiniulin Tuhan, selalu baru setiap pagi, la pernah berhenti, la pernah peltep-peltep kuasandu nandangi kami. E makana Bapa, ajari kami, makana kerina si isuanken kami i bas pusuh kami, kerina si isuanken kami i bas kegeluhen kami, enda mahanca kami bayak i bas kerinana, kami bayak i bas si ngena ate Tuhan, bayak i bas pengerana, bayak i bas hati ingin memberi, bayak i bas keleng ate, janah kerina enda lit i bas kami, erkiteken sampur pasu-pasu Tuhan nandangi kami. Terpuji termulia gelarNdu Bapa, i bas Yesus Kristus ertoto kami man bandu. Amin. Genduari kekelengen ni Tuhan, mari sipepulung persembahenta. I bas kita ngendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden 459. Kita ertoto i bas pertoton syafaatta, ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu i bas paksa enda, Tuhan, perpulungen jabu-jabu kami enggo erkedungen, erkiteken kuasa Tuhan si mbelin nandangi kami. Enggo ipenangkih kami pujin kami nandangi Tuhan, enggo ibegiken kami kata Tuhan, seh makana enda mereken kemalemen ate nandangi kami pribadi lepas pribadi. E makana KesahNdu si Badialah si tetap ngajari kami, makana banci kami mereken si mehulina nandangi Tuhan, khususna i bas kami banci mereken persembahan kerja rani kami i bas tahun enda. Aminna gia situasi kerna COVID enda lit denga i tengah-tengah kegeluhen kami, tapi enda la mahanca kami putus semangat, la mahanca kami kote, la mahanca kami medu, tapi Tuhan, inen kami berkat Tuhan semakin melimpah nandangi kami. Labo erkiteken kerna materi, tapi erkiteken kesehatan, erkiteken pusuh, erkiteken keleng ate Tuhan, igejapken kami, sungguh enda meherga kal iakap kami. Bapa si ni Surga, erpengarapen kami, pasu-pasu Tuhan simpar nandangi kerina perpulungen Tuhan, kai si menjadi sinuan-sinuan perpulungenndu, pasu-pasu Tuhan, kai si menjadi pendahinna, pasu-pasu. Gelah arah enda jadi semangat si mbaru i bas perpulungen Tuhan, i bas ndahiken dahinna si tep-tep wari. Bage pe Bapa si ni Surga, kerna situasi pandemi enda, si sesuai dengan aturen si enggo isehken pemerintah pusat, e makana ibenaken kami me kerna kegeluhen si mbaru, situasi new normal life. E mekap uga kami banci mereken diri kami alu aturen-aturen si mbaru i bas kami ndahiken dahin kami. E makana khususna nandangi runggun Kutambaru enda, Bapa. Bereken pergegeh, bereken semangat, bereken tetap kepentaren, makana kami kerina ikut muat bagin. Uga pe kari keputusen kerna pelaksanaan ibadah i tengah-tengah runggun kami enda, Tuhan ajari kami. Tuhan bereken ukur man kami, makana ikut kami muat bagin. Khususna nandangi perpulungen Tuhan, bage pe serayan Tuhan, si menjadi motor i bas kerina situasi enda. E makana Bapa pasu-pasu kerina serayanNdu Bapa, pertua diaken, emeritus, rikut ras kemahenNdu selaku pandita i tengah-tengah runggun Kutambaru enda. Bahanlah Tuhan kerina serayan Tuhan berjabat tangan, mereken diri guna ngelai Tuhan i tengah-tengah runggun Kutambaru enda. Segelahna kerina perpulungen pe ermeriah ukur, ertambah kinitekenna, guna nggejapken pelayanen si isehken kerina serayan Tuhan i bas pelayanen i tengah-tengah runggun enda. Makana i bas kerinana Bapa, banci idahiken kami dahin pelayanen, subuk kebaktin Minggu, perpulungen PJJ, bage pe PA-PA kategorial i tengah-tengah runggun Kutambaru enda. Bujur ikataken kami nandangi Kam Tuhan, kuasaNdu si mbelin si masu-masu kami. Kai pe dahin kami i bas sada wari enda Tuhan si nemanisa, tambah pujin ku bas gelar Tuhan. Persembahen si enggo ipepulung kami, alokenndu pasu-pasu janah pakeken Bapa, guna jadi kemulian i tengah-tengah gereja Tuhan. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan. Enda kami kerina anak-anakNdu, ertoto kami erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, si ngajari kita pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemindu salah kami, bagi ni alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Terpuji termulia gelar Tuhan, i bas PJJ ta wari enda, Dibata si masu-masu kita kerina. Salam sehat i bas kami nari, salam ate tedeh man bandu kerina perpulungen ni Tuhan. Sampai jumpa i bas perpulungen selanjutna, bage pe ertoto kita, makana situasi enda banci erkedungen i bas gelar Tuhan. Terpuji gelarNa. Bujur.